abahlolokazi, wabukela abahlolo, wabukela abazali ezindlolo ngephanyazo, wabukela inkedama zophupha iminqonqo zilandela emva kwebhokisi zonina noyise. Nomfo uthe elapho wacinga ngeJerusalem, wanepicture yomlambo wobo ekuthiwa lo mlambo uphuma emzini kaThixo. Akugqiba wabuza lo mbuzo awubuzayo kule ngoma. Uthi lo mfo, in the river of death we do part. Shall we gather at the river of life? Emva koko waqamba le ngoma. Iphuma apho le ngoma. Khawubethe istanza sokugqibela. Abathe bethe istanza sokugqibela. Manje itheka imbumbulu, imkhawula imithambo, imvithi imfuthule nzonza, wathi Thixo kaSirayeli. Waqinisa imbhathe emqamlezweni, ayaziwa loo nto. Imbhathe emqamlezweni owalo zange kuyiwe emqamlezweni, kwakuhlelwe kwinkathini ifele bunjini bayo. Kanti right on the brow of the mountain kukho iintaba zofuyo. Ibhatha lijonge kuYesu waseNazaretha lithi, Nkosi kawusiza usuthi khulule kumkani. Kukho abaninedabula kuba isihlobo zabo zibhubhe besithi zikude noThixo. Kanti xa beqala kwi-dying moments zabo xa ngoba wacima amehlo wabhanyaza umqamlezo. Therefore izulu yaba yindawo yesurprise. Sihlobo sam
it is not the sign of a defeat. And Darby, and this win was seat, and this win was seat, and Darby, and this win was in politicians, and Darby, and this win was Satan, and Darby is a winner of Chico. Number 6 losers, but when Darby is a winner of Chico, she says, I'm divine, right beside the river of life. Teacher, I'm trying to make this. She says, I'm divine. I said, woman, in the love. Oh, she says, I'm divine. Now go, would you count to John Yankee? Who be monuments as in Castle or go by the Penland. But you walk, come Kaiser, come lamb. What's our make money in country? If you're not so sad. Well, else we look kind. We try proper man. Sorry, give that.
Because finally, yes, this chico says to fellow singaphosisanga maseko kasivala isamandla ndiza kufunda kwincwadi yesityhilelo isahluko sesamashumi amabini ananye. Ndizawuqalela ukufunda kwindima yokuqala yayokunqandwa yindima yesihlanu. Nditsibe kumkawu ndenza umtsi oluhlaza yokuthi thekenxe kwivesi 21 emveni koko sindululane siyulana. Bhayibhile yam endiyifundayo ihambisa nje yabonisa ubutsha nomhlaba omtsha kuba elokuqala izulu lokuqala umhlaba udlule nolwandle alusekho. Yazama Yohane ndawubona umsongwele iYerusalem entsha isihla ivela kuThixo ilungisiwe okomthakaze ukujisela indoda yayo. Yafiswa elikhulu liphume emazulwini lisithi yabona umqoba lo kaThixo nabantu uyakuhlala nabo emngubeni yena uThixo abe nabo enguThixo wabo azisule uThixo zonke inyembezi emehlweni akhe. Ungabisa bakho kufa nasijwili nanhlungu nakukhala ubizo lokuqala zakho siphithile. Verse 5 wazalawuhleli phezu kwetrone wathi uyabona izinto zonke ndizenzayo. Bhala kuba lawo ngamazwi ayinyaniso athembekileyo. Athi uverse 21 namasango lawo alishumi elinambini aziberile ezilishumi elinambini. Lalelo isango ngalinye lenziwe ngeperile enye nestrato somzi yigolidwe endwengekileyo njengeglasi ebonakalayo. Osili malisikele ukufunga kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Phakathi kwethu nesiganeko sokuyangena kumzi amasango alishumi elinambini kuthe zinze isiganeko sokubuya kukaYesu. Ndikholeleka ndisithi kuwe the second coming of Christ is the vehicle to carry us home. Zihlobo zami ezithandekayo, ndikholelweni kanti sithi kuni on this side of eternity ezi zinto zikulilisayo zi-assignment ozifakayo for i-graduation yaphezulu. Kholeleka ndisithi kuwe uThixo wamazulu ubhizi usikwe down ezulwini ulila nje abantwana bevithwa zimpilisi. uThixo ulindile okokuzawuthi na kuba ngangena uSathane endlini. Izulu lilindile for each and every believer must utter a statement of faith. Izulu kuwe wangena ingxaki alilindelanga nyembezi ilinde statement. I would like to challenge you
as Adventist families, can you see his statement? Can you participate? Isishiye edongeni esithi mhlaba phupha abantwana abahlanu ekhaya isikendi sale family sema ngohlobo ukuthi ishiye isizukulwana zasekhaya esizawubaniselwa okokuba kwenzeka lento kodwa into yathethwa ifamily nansi edongeni. So thuleni ezinye ifoto esithi undilisela nje amanzi nawapha ethonsi. It's time ilungisa iqiniselo ngentulo luchaba uthixo enqangile ebukele ngikholeka ngisithi uthixo akanakesha luchaba ulindele uzawuthi izulu alophuswa luchaba kodwa izulu lineqhala ngathi ayiwanda kuletiya emzini uzawuthi izulu lineqhala. Njengoko mhla uJoseph wamandulo wayejongene kunye noMrs Potiphar kwi-inner chambers nomfazi esithi akhombe endlini, ndim nawe please Joseph masenze into zamehlo ngoku ngexesha tshoyo zasilaphi ngelosi uthi uMrs White kathetha uthi the angels were in anxiety zasilonywa ingelosi sibusiswa kwaba iwanti balumntana samthi ngikholeka ndisithi kuwe ukholo lakhopha ngaphezulu wakhabula uJoseph. He uttered a statement of faith. How can I do this wicked and sin against my God? You ought to utter a statement of faith. Zikabasam, my hope, Zamkasonke, is savings, Zaka and investments. And Venko Kumbi, when anyone told me, I party to the fast, and money in the eye, but you don't tell me. Mama Pata Manyeni, Sanchulusi Police, Sanshun, Yamalendo Damfekomo, Utabu Santalo, Usatana was a screen, Mameta Wamona Gamachumba, Ashia Mashiti, Wokalalu Tutwini, a Pugalum Kaki Fast, Wokalan Tutwini, as Kompa Gompa, ever one born, as Wempa, as the apple. I can't satan your two tree. It's really candy. If a statement of faith. Yamama is really Nicky Mike. Jimmy Top. Was it doesn't gaga in this great loss? Utili go. Yatina to get Nakia. And go up pale. They are scamming me. That's got too late about. And thank God about Muslim lunch. In a circle, Yamaya. Yamumboluti. Gitinina. Masabaka Sisi. Gitini look tight. Oh, Simon Coro Yopi. Singula Latiko. One figure. The windy chariot to my room. What you think we can't attack? Yana to your fully. Ya enturu tiko na church. Ya soko kumi nawe tami. Usoti ku chapter 38. Wafe lutiko na yopi. Ekwele a windy chariot. Wafaka lutiko elendi shemane. Ego divita ya futuro luchaba. Ya beta luchaba ya nzonza. Ya beta luchaba wana hegi stima. Yewe tu. Efengo mas 13 is normal. Efengo me 13 Satana. Efengo me 13 Yobi. Wema mo chiko watiti. Yobi. Kaus bingese jengo mfo. Diku msunda sisi. Wasabaka sebisiki. Sasa uteju ti. Oma mo usatetwa nono was kenutix. Usateti ziteje mtwabe. But at last, my God shall stand up. And he'll take out my belief. We have taken my twin on my credits. In Misawo, Namate the Kusham Bay. Colonel can sit. Says I'm teaching. Sister was always telling the guy. See, I have a graduation this week.
Mandibe phandle ezi zinto Sathana azisisayo sibetha wena but asiwangwe siliwa kuYesu asivani ezi zinto wena igala lakho yabethwa wena lekaba ngwena naliyo because yabethwa awubethi uyabethwa uzawubetha njani ungaboni uthando uzawubetha njani indaba esilwayo i-unfair wakukho igame esasithanda uyidlala le game ukuba ivalwa amehlo yini imiqandelo kwenziwe show uba andiboni nobabini kuthiwe ngokubethana ngale miqandelo yandibetha omnye abheke ngami ekhangela lo kanti ushiya ngami njalo yathi nje ngiqhuba nje le game kanti ngelishwa kwaba bangene ubabili ukhona obonayo ukhona ongaboni lo ungaboniyo athi ka ekhangela lo uyambona akangomfula nje umqabelo lo awuhlaba phezindlela athi ka eqala ubheka lo athikele ngapha aphinde atsho apha ezindlathi wabonakala uyabona sinjalo eringini Sathana usibona yedwa akukhalile Allah kabohi bengangile endlini edilivasha amadliso akukhalile Allah elokesha endlini uleba abanye bakhamisile abanye bahlahlale bothuke bahlafuke ikholwe kanti sithi kuwe ngelikesha ohili bedilivasha amadliso isithunywa sikayehova esibangqina kodwa kwamoyika simhangi ulela wena ukhamisile yakho ubinde udlala osathana lapha bangangi uthi nothi na wasiyakwe izulu leswe kha isithonga zifaka lapha kuthi but esibuya intonga asuki kuwe zisuka kwendlela kaSimanga kangaba okwanguko izulu aliwini ngokubethuthana izulu liwina ngoba lento ohlukaniswa nayo uhlukane nayo amen izulu likathela ukuthi usabambelele nakuThixo wakho izulu likathela kuba unomthi ikhasi lothaba uba uhlukane noThixo ayiyo yonke lento ayibalekanga lento yenza lento yenzekayo zimeans zokuhlukanisa noThixo lazi uthaba futhi ubeke istamp mepha uthi angithatha noba angasibhuka sonke lo mzi ufakwe bathi sisikohlukana noThixo thetha nanje ukho abaye bancama babheke maqhihile esaye saphuma sawubakhangela mfa bebethe uthaba akuphenduleki imibuzo ethi why God have you suffered this to happen to you uyawuthi uhlekisa ngentshaba kuba apha phandle kuthiwa lento into elishwabusha lizalwa kuba sisiqhela inkomo apha asinalo ikhadi sikhethe ube ikhadi lethu uyawuthi usiyekela aliba okoba awuthi kwa kuThixo anganqandi qiniseka unawe ngaphakathi hlobo sam kodwa ndithi nyani ethi sithi abazawurenyubile but uYesu osibelayo yona nto iBhayibhile ithi ufike kufeni ithi incwadi yamaKorinto yokuqala chapter 15 verse 57 makukhulelwe kuye uThixo osinikayo uloyiso olo umuntu owoyisiweyo akayi kwi-graduation but ngoku le-graduation ifani uYesu obesembuzweni ayinguwe uYesu upasele thina ihlena hlobo zam uYesu upasele thina aniva lento ndiyithethayo ndandingayazi okokuba ii-games esasizidlala
singabantwana abantwana bakhoyo ngoku abamvanga kumnandi babantwana kuba badlala umdlalo wabantu abadala abawudlali bayawenza. Therefore baphosiwe yi-gist yobuntwana yonto befuthukayo ngoku. Abanye bathi ngoku sebekhulile ngeli xesha kanye ibifanele uba ngoku usebenzisa ubutsha babo babushiye emidlalweni. Bathi bengena nje kwi-level yabantu abadala babe begula besondiwa ngogqirha. Babaphoswe yi-gist yokudlala. Umdlalo owawusidibanisa amakhwenkwe namantombazana, umdlalo wosibabusikuyo. Abanye beme kwicala, abanye beme kwicala. Into eyenzekayo, ibhola ikwaba kuphoselwa aba, kufuneka bakhabe aba yabeme kwi-strategic point begathele bhola bayigange ifile. Ya kubizwa ngegama bantwana bani. Kuthiwe bani kangangoba lo uyingxaki phakathi kwakho ekugqithelwa ngayo. Lo uzayikhabiyo wakude ekugqithelwa ngayo. Kuthiwe masibagqibe bonke siyazithilisana into eyi-one. Ithi opponent sishiyeke nabo. Bakhaba abanye bavuke kuthiwe bafile, kuthiwe nifile phumani. Kushiyeke lo uyi-one. Ku-organizwe again kwi-webhodi. Kuthiwe ngokubani wena imali le, wena ngokubuya umva imali le, bani nguwe ngoku bazawubholisha. Nike. Emani bonke ababafileyo beme ecaleni, ithemba lokuya lixhomekeke kuwe. Fani athabinikwa ayibethiwe wakude athi kebaleke siyakwelacala lomtshaba phina sesimkhapha sonke sibaleka siyawena asibethe sabhola asibethe azigqibe akawusigqiba ngenxa yokoyisile kuthiwe masibuye sonke wenze njalo uyesu waseNazaretha. Focal point kuyesu waseNazaretha. Yoloo nto sithi kuyayiwe Jesu. Uyesu futhi wathi uYesu ngabuya ndise ndinamkelele kuba uzawuthi khona mna bekhona naye kanti sohlukana naye. Ndicela ndipambile ezibhalwa. Into yokuqala yole kaSibonda impelo yelifu yawu-angile esibhakabhakeni. Emva koko kolulwe izandla zobaba sithi sakolulwa siyikhawule inkosi esibhakabhakeni. Kukhawula i-force of gravity, ikhawula ngamandla obabana siyokungena ngaphakathi kwinkwelo yelifu. uYesu uyawube elapho kuloo nkwelo, uyawuthi thawo komntane asipale sonke afumanise okokuba siphelele. Kukho ivesi engavakaliyo kwezinye iilanguages, ivesi echaza okokuba sinawulahleka kuYesu. Le vesi ithi, I have engraved thee in the palms of my hands. Isikhosa siletha ngapha kwesiHebhere kuba ngevesi kwi-Old Testament kuzayo. Isikhosa sikhomba ngapha kweHebrew, sona sime kamthikili
See City sona kasithethe isiXhosa. Sithi ndinivambi entendeni yesandla sam. Nesihebhere nesilwimi kasisithi I have engraved thee. Sithi ukuba ndithi he is the rock. Elithe kwenzeni engravement. Kuyakholwa elithe. But if he is the flesh, isiXhosa sithi kissing. Sithi sona isiXhosa. Enyameni yomntu kakubhalwa into engasuprima. Ngumvambo lonke igama layo. Kakusenziwa umvambo zimazi zakwaXhosa. Zizomvambo kudla ngoba lapho utofika phezantsi kwamabele uphetha kwablerijini kwimiddle area uyokuhlanga amabele utofika phemabele lapha ngezantsi ukhwezi uphethe ngezantsi uhonjisa isifuba sale masi. Kakusenziwa umvambo uthatha inaliti neblade aphe igazi yenziwa ngentlungu noyesu asibhala ngentlungu yakhe. Nobody isiXhosa sithi sakuyi-joint weyesu sithi ndinivambile entendeni yesandla sakhe. Waya loo nto akuyakuyakwahleka. Ii-records zikayesu cannot be maneuvered. Athi mhlawumbe ngeliswenye ababane bonke afumanise masiphelele. Emveni koko anike umyalelo ithathe ngokuqwanya i-cloud chariot. Iqwanya ijonge phezulu. Ithi yawuqwanya iphuthaphutha ii-levels. Ewe iphume itshule. Ithi xa iphume itshula ijonge kwi-Milky Way. Ihlabathi liphapha iikhethi zamagqirha kunye ewe iphume inyuke. Ithi yawuqwanya uthi kanti uMrs. White kwi-38 the-early writings uthi iyawuqwanya isijonge sinye for 7 days. Iyawuthi yawufika thiza iphume kwi-atmospheric heaven ingene kwi-star space ishiye ilanga kunye inyanga siyithathe ingelosi sithi
ijonge ngasentla iphuthaphutha umkhondo oya kwizulu lesithathu. Ithi yamjonga kwizulu lesithathu uvakala ilizwi liphume enqweleni. Flana masana lungena uhlangothi lokulungisa umgcina umthetho. Esha sihlobo sami esithandekayo siphume zonke iiplanethi ezingasanisiwe zihlanganise nezulwini ulindele iindwendwe eziphume emhlabeni kuba yile planethi yodwa esemthethweni. It is only our planet in harmony. Phela kweplanethi exoxwa ngayo kumasakazana. Phela kweplanethi eshiya iingelosi sithe kwanyinyembisa. Phela kweplanethi yokulima. Ngelo xesha zawube ziphume zonke iindwabutho ulindwa abasulwa nabaka-Adamu. Ithi yawungena le nqwelo oyena mntu umde owayevele ngamandla iyabe ngu-Adamu wesibili. Ugogo olude u-Adamu ongangamadoda amade amabini adalekishiweyo uyawube enganeno kancinci kumandla kaYesu. Loo mini u-Adamu wokuqala no-Adamu wesibili bebehleli bobabili ukuyangena ewe kuloo mzi kwelo khaya iyawuthi yawungena emasangweni iphume iqwanye ikhombe straight kwi-parade ground phezu kolwandle lweglasi. Iyawuthi yawufika kolo mxwele kulapho kwawukhutshulwa khona unxweme le-Red Sea. Kulapho kudityaniswe khona i-national anthem yasezulwini kunye negityo loloyiso phezu kolwandle olubomvu. Zawudityaniswa zombini. Okwe-South Africa yabacinezeli ekwadityaniswa igityo labazabalazi ladityaniswa kunye negityo le-National Party. Ezulwini kwawudityaniswa igityo likaMoses kunye negityo lemvana. IBhayibhile bayakuyiphula ingoma entsha kaMoses leyamvana. Uyawuthi bawufikwa apho ufikwe bohlike kwinqwelo yelifu eme in perfect square. Emveni koko uYesu ngokwakhe uyabe hamba phakathi kwabo abahlulahlule kubekho irank especial irank yepatriots. Apha kule rank yepatriots phambili iyabe ngu-Adamu, the father of the whole mankind. Ekwabe iyabe hamba phambili. Inyanga lokuqala iyabe lihamba phambili esize emva kwakhe. Ewe o-Lameki elapha emva kwakhe, o-Abraham elapha emva kwakhe, o-Yakobi elapha emva kwakhe. Ewe yirenki yokuqala leyo. Irenki yesibini correct andisithi kuwe iyabe iziminor ne-major prophets. Abe bephayo Isaya ubesasahwa sihleli yakhala ibhokso yakhupha isawudasti yembambo zakhe wathula uthixo indatha kakho. But in that parent ground indoda yayimnqa iyawube ilapha ebukumkani awubamba izandla for the first time. Uyawuthi umbona u-Isaya obaba nekumkani yayimkhawula imkrasula nakwapho. Uyawuthi akuyijonga le kumkani wajika amehlo awajokise kuYesu wathi uYesu